Киндірліг Пилтірі аалдағы школа 2023 чылда ӱгредіг национальный проект хоостыра тиксі наачылалған. Хазна ӱлгӱлері тыхтағын апарарға 75 миллион салковай постханнар. Орындағы ӱлгӱлер чахсы подрядчик таап алып, 1 июньнаң 29 декабрьға теере школаны прай иптебіскеннер. Ӱгредіг туразы 1967 чылдох пӱдірілгеннеңер хаҷанох тыхтағ кирексеен полған. Амды чонның сурынызы толдырыл парды. Пирілген ахчаның 9 миллионы ӱгредіге кирек тиріглерні аларға парыбысхан. Аның ох ӱчӱн информатика, математика паза химия кабинеттері амды ӱгредіг сурыныстарын прай толдырчалар. Піс капитальный ремонт ӱр сахтаабыс. А мындағ сіліг школа пістің пол парғаны, прай палалар, ӱгретчілері, родительлері прай ӧрінчелер, что пістің мындағ сіліг наа школа пол парған, істінде наа оборудование, прай ӱгретчілердің ноутбуктар пар, кабинет информатикада тоже прай столда ноутбуктар пар, принтерлер прай класстарда, наа многофункциональный оборудованиелер, анаң пасха интерактивный панельлер, кабинет химия прай оборудованный пістің, спортивный инвентарь кӧп алып алғабыс. Істі тастынаң ӧкерік школа Киндірліг Пилтірі аалда харахха тасталчатса, аның ибіркі чирлері кізі кӧңнін тӱзірібісче. Мында хайди даа иптеп чазабызар сурығ турча. Аалдағы чуртағҷылар паза школаның ӧмезі ол тоғысты чир хур парзох пастабызарға тимделер. Че пу кирек олаңай ла иділбинче, мында иң пастап арачылығ сурыныстарына хайығ саларға киректелче. Кӧзідімге, террордаң тоғыр пӱдіріглер ле 2 миллионҷа тур парчалар. Пу чылда сағынчабыс благоустройство идерге. Прай школа ремонт иділ парған, ам сахтапчабыс благоустройство, прай ограждение, насаждение, ну и, конечно, брусчатка сахтапчабыс. Благоустройство капитальный ремонтха кірбеен, аннаңар пасха программаға сағынчабыс кірерге, сахтапчабыс, заявкалар пасчабыс Министерство образованияға, ам ответ сахтапчабыс. Киндірліг Пилтірі аалдағы школада сағамғы туста 40-ча пала ӱгренче. Оларның 38-і пастағы тоғызынҷы класстардағы ӱгренҷілер. Ікі пала килер чылда школа парарға тимненче. Олғаннарнаң сигіс ӱгретчі паза пір воспитатель тоғынча. Хайзы ӱгретчілер хакирде пілістерін алғыдып алып, нинҷе дее предмет апарчалар. Аннаңар даа Тоң Хакас аалында ӱгредіг киле тиліҷеңе тиліпче. Альберт Кулумаев, Сергей Казьмин, хабарларға.